Mobasokano omobe nigo bw'epaara nigo onyakoba gokorekana ase ensemo ya Market Plaza ime y'omochie o Bosongo, abwo ase omobasokano oyio onyakoba gokoyoumerana egari y'etractor amo n'epigipigi, abwo ase ababiria amo n'omorundia banyakoba konyora chinko bagotigerwa chingoma chintindi, abwo ase banyakoba koiminyokigwa goika ase enyagitari. Bokire bono mambia togenda korumang'ana gose torote nonya na abana amabere, egari yabo tumbe chibreki iga ama amafuta kapito iga gose oyondi, bono omomura orenge gosaria esiriba, oyo okoruga aria nyanguru, egari yamosukumire yamobwatera ase ekero gita, toete ng'a abasigari baikire, egari bakoira polisi tomanyete ng'a mbatokonye twachandekire sana runa gosuguma suguma rende bwaki kende gose ase tokoira gochia. Egari eye yatebiwa korora Egari eyio nigo yatenena, omonto oyominto onyore obokong'u bwa gose buna egari, korwa atare kominta ase. Bono harakati ya ekeragita kiarenge para, bamobwatera. Ekeragita giaito ngomo kiarenge omokungu bwe yaichire, egari yacha korora abwo ekobugia chihoni rioka rioka chiasingerera chihoni, yacha yaaka ekeragita epikipiki ere yarenge motwe yabwaterania ase ekeragita nyaro. Ecustomer yarenge ororo, ne omo na omogeni narenge ororo, lakini nkagete ng'a ecustomer naro yamachete buna ekero, omogeni mbuya are.